leminyaka ndilapha ude ndibe ngaka kwizinga lokuphakamisa uThixo le ntombazana kuba ineliso lokumkhangela umfundisi imbono baxa nje udinga iculo elithile ineliso lokuqaphela oba xa nje umfundisi udingoba simphakamise ngeculo elithile uyiva ingoma yakhe ikhweka uqonda oba noba ubungena izixhobo zakho beziwile kodwa ngenxa yalo sisi kanyenzeleko oba ngorhuqe tshabalala ngoba lo mntu ukukhaphayo uyakhapha kusa umyalezo wemini kaThixo ngoku sesifike kule ndawo sikuyo namhlanje kuxhaswa le ntombazana namhlanje senzela abantu phakathi kwabantu ngenxa yelizwi likaThixo sixhaswa ngulo mntu bazalwane uyaxhasa umfundisi nomshumayeli ukuze umshumayeli akwazi ukuvakala izwi likaThixo uxhaswa ngaba bantu nangu sonke silapha wonke umuntu wakhe iculo lakho uyalazi amaculo akhe awazi wonke umuntu wakhe kwayiqonda kakuhle abantu abaninzi ngoku njengibehamba benzakela uthi umntu madoda xa ndikhwele kulaa pulpiti uthi umshumayeli xa ndikhwele kulaa pulpiti ndizawudobheka ndingombona unomandla ndizawuthini iThixo kodwa noba kunjalo sizothi bashumayeli nakuni uThixo unexeba ambani sihlabele isihleli